kwirana asiskuru mnencheremo yogochaka etamu yabo entangani y'omwaka w'iga 2025 kurwasi sub county ya Kenya ebunge abo machogo brabo county ya Kisii niye gati ya abaiboli babiri bakuboria aborokia bichskuru wanchira abana kosoa ase skuru nonya obugima bwabiri bokonga ase umutinyiga umutangani okwana chinga kechu niko babiri bakuboria aborokia baiga kwene kinga gochibale kurigereria anamono kwanchira abaiboli kurigia school fees ngora mnenchira yamo yokinya ibirengo bya amasomo azamali tangulu kubena diogonyo mukaji wa Kenyanya ndunda tebe gitangani skuru wiki engo igora tole kusaba balimu baito efisi uchumi yabeire nkong muibona baraja nda kibeza chinke ka kitora seri umwana omutige muibori umwe time aliki kibeza chuwe ne season yebona libtuma bikwa harvest na liagendete na bagoja kwa harvest au ni alente efisi mwana taike school na ndo muirani park ona no mayete kwa bayi no muroche uchumi cia koleki yabeire nayo mwana koranje gukwa bekirwe school omwana gende sukuru asome ekoro omuntu kurigi pesa no muibori agwakanire tiako gende sukuru na ndo chikorwa nororo epasari emwe tabana chifomba gaijori lakini amachiko mubegeta ina makongu amange sana yanda makongu atachaikirane gitangani na omwana arende report form ya last year school chinde njiro chitaeta bana chi report form like in Kenyoro secondary yaeta bana report form kaya uja guti report form iyo atachi seiga ekobigagu ikia kabiri no mwalimu principal se principal ya school akoreki assign ejitwomwe moko ira ni tare 8 lili omweli bana ambara enda school balimu mbara jenga yago chikonyoro mwalimu ya musaine ekina ina gotebese epasari amachikayu mwesimiwa barongo no ingwete amachika ina makongo mwete esa kuijuri jinde bone tu form ibage ba twasinyu kuchirani kulingana na amachikayu wakorete kwarwete abona ruchinga abaye tukipasari asenchirengia mpaka uri omutaka akaewa achigoichoria egera nyore chibesa icho chimusukie chichigosanga ne icho muibori igonkoiraniria omwesimi gobatia barongo ngambu ya mono asiga asiagenderete gokora salama barabarani bona yona abana ochikwenda bakwenda school kusaba chitweba cheito simoende mogendi chiga cheino buya ngora nariga kindonyora achari ende mwana ndabana mbachite school namba nyota achari bagakora bakasira nduta iti kugendekyo etokubasabira mogendi ngora chibeza no murigikira na muminyoka chibeza ne ntuko kuisaneka nakyo tigatogende ngora tuikia bana school buya na iturakoreki